Oma dak lo munyo nolong lah tu. Sudah karajo di sinyo, asisten ko inyo basegeh, sibak abuah bantuak tampang macang dicucuik lah tu, kato ko. Nah, anam bini lah litak dak karajo tadi. Lambek nasi masak nyo mayik jo. Lambek kopi dapek nyo mayik jo. Ah, memang iko sabananyo dak yo etika baiak doh. Nah, kalau ado laki nan model iko, iko kanakan konten Firaun ko nan model iko ko. Ya, tapi mudah-mudahan siko kan dak ado. Ya. Iko dak layak dipakai lamo ko model iko. Nah, ambo kok bakatiak-katiak ambo, ibu-ibu ambo, apolagi di siko kini di Umah Gadang ko. Di Umah Gadang ko kok ketek umua daripado ambo, barati adiak. Kok di ateh ambo, barati kakak. Kok tuo pado tu lai, barati induak di ambo. Di ambo sayang kapado kaum ibu. Sayang. Nah, mangkonyo ambo bakatiak kateh ka bawah, dak di siko sajo doh. Di mano pun ambo mangecek, nan utang ambo tetap ambo ingekan kapado ibu-ibu. Kanapo? Ibu, mohon maaf, puaso sunat ndak talok, karajo banyak, oke, ndak masalah. Sumbayang sunat ndak sempat, oke, ndak masalah. Nah, ndak bagai doh, ndak sempat doh sumbayang sunat ge doh, ndak sempat puaso sunat e doh. Tapi mampu ibu dak maninggoan salat limo wakatu doh. Mampu ibu dak maninggoan nan puaso wajib nan satiok sabulan dalam satahun tu tibo taruih doh. Sudah tu nan kaduo, mampu ibu taat kapado suami. Nan kato Allah, nan kato Nabi, "Qila laha li udkhulil jannata." Masuklah ibu-ibu ambo ka dalam sarugo, kato Allah, di mano sajo pintu yang disukoi. Tu syaratnyo. Kok dak mampu puaso sunat Senin Kamis, dak malah. Dak mampu sunat qobliyah dan ba'diyah solat, dak malah. Nan wajib nan limo ko jan ditinggaan, nan puaso wajib jan ditinggaan, sudah tu taati zaujaha. Tolong taat kapado. Nah, iyo nyo mintai dulu mah, ya, bapo lah kami ka saba. Nah, atu mano bateh, lah ambo caritoan dulu, lah ambo caritoan dulu. Mano batehnyo taat seorang istri ko kapado suami. Nah, bakpo bana nan dikecekan istri ko malawan ka suami, mandapek dosonyo, bakpo caronyo, dek apo parbuatannyo, nyo sahinggonyo badoso ka laki. Lah ambo caritoan dulu. Kisah seorang anak Nabi namonyo Siti Fatimah. Yo, Siti Fatimah. Anak Nabi tu kan Siti Fatimah namo dah. Iyo lah. Iyo, Siti Fatimah namo, eh. Nah. Takalo sedang, dak, anak Abu Bakar, Aisyah bini Nabi, salah. Bini Nabi, bini Muhammad, anak Abu Bakar. Nah, makan, sedang makan, di nan Nabi awak mangecek ka Siti Aisyah, dijawek dek Aisyah ko tadi tenggi nada. Dak bongi ke doh, Bu? Ko bacaritoan mah supayo nak tantu mano batehnyo ucapan istri ka suami supayo lai dak badosonyo. Nah, mano batehnyo. Mangecek Aisyah ka Nabi awak tenggi. Dak bongi doh, tapi agak tinggi nadahnyo manjawek kecek Nabi Muhammad. Nan si Abu Bakar diam. Salasai makan, nan Nabi turun, diimbau si Aisyah ka dek Abu Bakar. "Oh, Aisyah, iyo, Yah." "Apo, Yah?" "Itu nan engkau lakukan sadang makan tadi kapado suamimu Aisyah, itu tersenyum api narako." Apo perbuatan Aisyah tadi? Tenggi nada mangecek kalah. Dak mayik ke doh. Dak mayik ke doh. Oi, nan kadang tacinduang. Dak do tu ke doh. Ya. Ya. Sekadar manjaweknyo mota, tapi agak tenggi saketek, dak berang ke doh. Agak tenggi. Nan kato Abu Bakar, itu tersenyum api narako, manangan engkau mangecek ka suami engkau sarupo tu tadi. Nah, kan iyo agak barek dak, Bang? Iyo barek, ya. Mancari ridho suami tu kan iyo barek dak? Malatan ridho suami tu untuk istri, bukan suami nan balagak karano nyo dianggap beko pahlawan, indak. Itu Allah yang mangatokan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu adolah pamimpin. Tapi jan gadang lai, lubang iduang lai. Pamimpin barek tangguang jawabnyo. Jan salah-salah. Mano tangguang jawabnyo barek? Aku kabalikannyo, Bapak. Pi ibuk mampuk nan tigo ko tadi, nan ampek ko tadi, solat wajib jan ditinggoan, puaso wajib jan ditinggoan, sudah tu jago harago diri, harkat dan martabat. Lah, jan gilo mancaritoan rumah tanggo awak ka urang karajo. Ha, sudah tu taati zaujaha, tolong taat kapado suami. Kok malayan laki beko nasi jan nanti dimintak, asa tahulah jo litak paruik laki, ka tangan nasi sakali. Oh, kini dak ado doh main model tu lai doh, ya. Kini maambiak sorang lai ni. Dek kami lah agak taniayo kini. Ya, lah agak taniayo. Ya. Iyo, sanduak sorang ai kini. Nah. Di siap-siap ibu, ibu-ibu ambo bisuak basiap-siap kalah saing oleh magic. Ha, antah mano nan ka daulu lah magic do ibu asuak-asuak sarugo. Ya. Sabab magic nyo rela sini. Ha, inyo malayan laki wak tadi salitak nasi ko dah pai ka tagak pe magic, ha, sidu sorang. Itu doh. Takana lo nak minum kopi ko tagak pe magic jar. Di tu saingan kano ibu isuak mah. Magic jar jo. Apo namo tu, pangek ayu tu, ah? Ah, dispenser. Apo? Jo magic, ah, tu lah, tu kawan tu sok tau. Nah. Nah, dek, kalau zaman dulu tu kan ndak ado mancaliak, ambo mancaliak zaman-zaman amak ambo dulu, zaman amak ambo dulu agak-agak mudo dulu, eh. Ha, agak-agak mudo dulu. Itu manunggu lakinyo ayah ambo baliak dari karajo, dari mano pun, itu nasi lah siap di bawah tuduang nampak di ambo. Baliak karajo beko tingga mambukak tuduang se lai. Kok pangopi, kopi lah ado di situ. Kok ka makan nasi lah ado di situ, langsuang jo aia basuah sakali, langsuang jo aia minum sakali. Tu kalau dulu. Ha, kalau kini tu, tu tadi. Wah, makanlah, makan. Yo. Nyo ambiaklah nasi sorang kan, eh? Laki ambiaklah nasi sorang. Ako manginyam bini nyo dek tu. Ha. Atau bako caro nan rancak. Caro nan rancak, dek karano zamannyo kini lah zaman magic, buliah. Tatapi jan dipadiah jo laki awak manyanduak sorang ka magic tu. Tu apo caro, eh? Diangkek magic tu dibaok ka tangah. Aku, wah, makanlah lai. Lantan sodo tu. Nah, pilah baco, Bu. Iko ambo maagiah angin segar untuak ibu. Nah, iyo payah malayani laki awak tu, mabian batua payah. Manyanduak nasi, maedang nasi. Nah, tapi kok ibu ambo mampu, dunsanak ambo mampu, maedang nasi untuak laki sabalun nyo mintak, Bu, itu pahalo diagiah samo jo urang mati syahid. Mati syahid? Lah tu mati syahid. Apo caro? Ah, kalau mampu ibu manyadion makan laki awak tanpa dimintak, pahalonyo samo jo urang mati. Di bisuak jan suruah jo lai. Kok ado yo bisuak maambiak-ambiak nasi, sorang lai dah, Pak, lapor ka tuan puangnyo. Nah. Nah, di bapak ibu dunsanak ambo, iko dek karano ambo mangecek sarupo iko dek karano ibu-ibu ambo. Baibu-ibu ambo, kan baitu tibo. Jadi, kalau nan talah sudah tu, nan balakang tu, wak anggap dak tahu, wak anggap dak tahu, kok acok, istilahnyo beko maangkek kalupuak mato ka laki, eh. Dulu, an ka muko ko tolong diubah lai. Tolong diubah lai. Lai ka namuah ibu ambo, dunsanak ambo, lai ka namuah pacah tujuah keramik dek sujud, karajo siang malam, tahajud dak tingga, duha dak tingga, solat sunat dak tingga, solat wajib dak tingga, baco Quran rajin, pai lo umrah lai sakali 2 tahun. Tapi kalau biso muncuang ka laki, iyo biso namo tu. Iyo biso, ye. Tajam, ye. Kalau tajam muncuang ka laki, tajam lah. La yadkhulul jannata imra'atun la ta'ati zaujaha. Dak akan mancium baun sarugo doh seorang istri yang manyakiti hati suaminyo. Yo, kok lai sempat mintak maaf manyalang ka mati, kok idak? Sudah bacakak awak patang, Pai nyo ka imbo. Satahun di taimbo tu, tibo di imbo tu, malang ndak dapek ditulak, muju ndak bisa diraiah. Malang ditulak nan lah tibo, muju diraiah nan lah pai. Nah, ado masalah kecelakaan maningga, padahal awak sudah bacakak, alun dapek mintak maaf lai doh. Ah, maningga laki e. Ah, ndak saketek dek manangih lai tu dapek laki tu. Iyolah manyasau dah mawo e. Iyolah manyasau. Ya, sabab nan manyasau tu ndak ado nan dalu dah. Manyasau kudian. Ah, tu apo caro lai? Kini kan ado zaman dah kini dah, tapi bukan tidak boleh. Lah mati, tagak ahli waris. Kok ado amak ambo, kok ado saudara ambo samaso iduiknyo, kok utang piutang, kok nan gadang, kok nan ketek, tolong maafkan, kok nan gadang ndak bisa dimaafkan, tamui ahli waris. Kan baitu doh, cek ahli waris tagak. Sudah tu, kok ado parbuatan, parkataan nan salah manyingguang parasaan awak salamo ko, caco muncuang e, jahek muncuang e. Tolong agiah maafnyo, lai mau magiah kacek uang nan banyak, lai kaceknyo, kan baitu dah. Alun tantu ikhlas tu lai tu. Apolagi kok acok manyakiti atinyo, lai ceknyo, haram kamu ge den, ceknyo di ati dalamnyo. Dah. Atu bapo nan rancak? Nan rancak tu kok lah aso-aso dak ka tapo lai doh. Dak ka tatan lai doh. Kok ado awak bamasalah jo urang, barasianlah capek. Samo jo laki bini ko tadi. Nah, baitu. Nah, di kok dapek dunsanak ambo, ibu-ibu ambo, carilah ridho suami. Setelah salasai dulu manikah, itulah bapindah ridho ibu tu lai tingga kapado ridho suami. Sarugo ibu tu barado di bawah talapak kaki suami. Kok dak pacayo ibu tibo di rumah, ko co pareso tapak kaki awak, laki awak tu. Ado merek tu sarugo Firdaus. Nah, di sarugo ibu tu barado di bawah tapak kaki, tapi suami nan mode mano? Ha, tu ah. Mode mano suami eh? Nan sarugo bini di bawah tu. Nah. Mano suami eh? Nan suami takuik kapado Allah, nan suami taat kapado Allah. Pi suami dak taat kapado Allah, suami dak taat kapado Nabi, dak patuah pado parintah Allah, dak manjalankan syariat Allah, sadangkan Allah sajo nyo tantang dek eh. Nah, sadangkan Allah nyo tantang dek eh. Awak arap nyo ka manyalamatkan awak bisuak, sadangkan inyo alun tantu lai. Alun tantu lai. Tu contoh, Mak. Tapi kalau ndak bapak kami, insya Allah mudah-mudahan nan hadir di rumah gadang kini ko, masya Allah. Di nampak muko ko, ko muko soleh-soleh sagi nan dek bapak tu, masya Allah. Muko soleh. Ya. Mancahayo sado tu kan, walaupun malam mancahayo tu soleh namo. Ya. Di insya Allah kami dak ragu lai lai doh, beta. Dak ragu lai lai doh, sanak tino kami tatompang jo biduak rancak. Di sanak tino kami, insya Allah mudah-mudahan dunia akhirat akan diimami oleh suaminyo nan ado pado malam kini. Ya. Di cocok bak kecek lau tadi tu mah. Tapi walaupun cocok tu tadi, kalau antahlah, kalau memang dak buliah mambaresek laki, lalu lawan lah sakali. Atu si unciang jo si tajam namo mah. Dak buliah dah. Nah. Atu lah iyo labiah saba kami, wayah iyo labiah, labiah. Ndak talok iyo dak tatan lah, lah panuah, lah panuah. Ado lah model tu, lah panuah tu bapo lai? Ado caro limo. Ado caro limo, cek Nabi. Lah dak tatan dek buak lah dek puangai iyo buak bana nyo. Tapi ambo raso, ambo yakin nan pacayo, dak paralu ambo bahas tu doh. Sabab ambo yakin nan pacayo, dak ado kan nan buruak pangai dek bapak kami ko, salah yo dak ado. Ko elok pangai sado tu. Tapi kok ado yo ibu-ibu nan pamangi tu, ha? Nan pamangi jo dek bapak kami nan model ko, ko gagah-gagah. Itulah salah. Salah. Nah, jadi tolong hargai suami, tolong hargai, patuhi suami, hormati suami, insya Allah mudah-mudahan sarugo mananti kaum ibu. Nah, tapi suaminyo itu tadi, Ibu. Tapi kalau dak amuah pai bajumat laki awak sakali alai sajak manikah doh. Bajumat idak, bulan puaso, uang puasonyo makan, uang puasonyo maisok, Urang puasonyo main chip, urang puasonyo main apo ciek lai? Main kua, urang puasonyo main domino, urang puasonyo main Super Win, urang puasonyo main Mega Win. Kok itu se karajonyo. Ko tu iyolah payah. Lah tabedo tu. Kanapo? Ha? Nah, kanapo? Karano tugas inyo, tugas inyo kapado ibu, tugas kami. Dak dek bapak tu kami, tugas kami. Manyuruah sumbayang kami, maajak sumbayang kami, mamarentahan sumbayang kami. Kok dak pandai baco Quran, contoh do diajuai dek laki, eh. Dak pandai sumbayang do diajuai dek laki, eh. Mangkonyo kini, Bu, Bapak Ibu, iko pangalaman seorang profesor di bidang mendidik. Kalau kecek awak kan mendidik kan dari bawah tu, dari TK. Kalau dek iwak buan kapado pendidikan, ternyato mendidik ko dari ateh. Mano dari ateh, ya? Mano dari ateh, ya? Nah, bakpo bana guru surau, contohnyo guru surau atau di rumah sekolah, bakpo bana guru surau dek manekankan, manyuruah anak awak sumbayang di rumah surau. Pabilo lingkuangannyo di rumah ko tadi dak ado nan sumbayang doh, indak ka nyo iyuan kecek guru ko tadi. Kanapo? Karano dak ado contoh di ndak kan ado ka manjadi doh. Lai kan amu di pesantren sekolah anak tu, tapi baliaknyo ka rumah, ayah jo amaknyo dak ado nan sumbayang, sorang alah jo doh, nan anak ko ndak ka ado tibo di rumah sumbayang. Kanapo? Karano dak barani ayah mangecek anak. Kalau dak sumbayang anak, eh. "Oi, mayang lah, mayang lah," kato ka anak deh. "Ayah nan gek dak mayang tu, yo pergi dia bunuh je." Ha. Ha, jan kecek anak malawan tu, awak mancari, eh. Ya. Itu. Itu contoh. Di pendidikan ko kiro dari ateh, nan mukasuik dari ateh ko tadi, supayo anak mandapek nan diaja dek guru di sekolah ataupun di mangaji tadi, ternyato nampaknyo al-bait madrasatul ula. Guru nan partamo kironyo adolah itu kiro guru partamo. Guru di sekolah tu guru kaduo kiro. Lai kan amu satiok wakatu diajuai di ma sekolah,